Un soir, Max enfila son costume de loup. Il fit une bêtise, et puis une autre, et puis une autre. « Monstre, lui dit sa mère. « Je vais te manger, répondit Max, et il se retrouva au lit sans rien avoir mangé du tout. Ce soir-là, une forêt poussa dans la chambre de Max. D'abord un arbre, puis deux, puis trois, des lianes qui pendaient du plafond, et au lieu des murs, des arbres à perte de vue. Un océan gronda. Il portait un bateau qui attendait Max. Alors Max fit voile. Il navigua nuit et jour, il navigua pendant des semaines, il navigua plus d'1 an pour arriver au pays des maximonstres. Les maximonstres roulaient, des yeux terribles. Ils poussaient des terribles cris, ils faisaient grincer leurs terribles crocs, et ils dressaient vers Max leurs terribles griffes. « Silence !» dit simplement Max. Il les fixait, tranquille, droit dans leurs yeux jaunes. Pas un seul de ses cils ne bougeait. « Vous êtes terrible, vous êtes notre roi. »« Nous allons faire une fête épouvantable, » déclara le roi Max. « Ça suffit, » dit Max brusquement. « Vous irez au lit sans souper. » Max, roi des maximonstres, resta seul. Une envie lui vint d'être aimé terriblement. De loin, très loin, du bout du monde, lui venaient des odeurs de choses bonnes à manger. Max renonça à être roi des maximonstres. « Ne partez pas, ne nous abandonnez pas. Nous vous aimons terriblement, nous vous mangerons. » « Non, » dit seulement Max. Les maximonstres roulaient des yeux terribles, ils poussaient de terribles cris, ils faisaient grincer leurs terribles crocs et dressaient vers Max leurs terribles griffes. Du bateau qui portait son nom, Max leur fit un petit salut. Il fit voile à nouveau. Il vogua le matin et il vogua le soir. Les jours étaient comme des semaines et les semaines comme des mois. Mais au bout d'1 an, et un jour, il accosta enfin en pleine nuit, dans sa propre chambre, où il trouva son dîner chaud qui l'attendait, tout chaud.